Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matai al-imani wal islam. Nas'alullaha daiman an yahdiyana ila siratihil mustaqim, siratil ladzina an'ama alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina yaumil qiyamati, insyaallah, Muhammad ibni Abdillah. Salawatullahi wa taslimatu alaih. Allahumma salli alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa lam yazal qailan wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim wa balaga rasuluhu wa nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat Al-Quran yang saya bacakan tadi, ada beberapa ayat Al-Quran yang searah dengan itu. Di antaranya ialah, "Walal akhiratu khairul laka minal ula, wal akhiratu khairu wa abqa." Dan di ayat lain Allah berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab." Apa arahnya ini ayat Al-Quran? Ya, insya Allah yang kita lakukan ini dan pada setiap kali pertemuan seperti ini, informasi yang ada bahwa di Al-Ansor ini setiap hari Rabu subuh. Apa yang kita lakukan ini, Pak sekalian, itu tidak terlepas daripada tiga surah yang berlainan di dalam Al-Quran ini. Jadi yang pertama, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Sininna tau mateppe'e, alhamdulillah kita menjadi orang yang beriman adalah sebuah nikmat yang tidak ternilai bagi kita sebagai orang beriman. Engkata nawereng petunjuk Puang Allah Ta'ala menjadi orang yang beriman. Takwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di belakangnya, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Wal tanzur, pandanglah, tinjaulah, pikkiri-pikkiriki gere, ranna-ranna i gere. Ma qaddamat lighad, agana engka pura tapassadia untuk menghadapi hari esok. Itu dattudani gere tapikkiri-pikkiriki cinampe e. Engka nagaro pura passadia untuk hari esok. Hari esok itu yang mana dimaksud, Bapak Ibu sekalian? Ya, kalau hari ini kita, kalau hari kemarin kita di rahim, sangadi wenni'na iyaro kita di ruh, hari ini kita di sini, maka besok di yang selanjutnya, alam barzah. Nah, dan selanjutnya lagi alam terakhir, akhirat, Bapak sekalian. Engka naga pura mupassadi-passadiangeng alemu untuk menghadapi hal itu. Karena kesempatan di dunia ini untuk persiapkan untuk menuju ke sana. Nah, dan sebaik-baik yang perlu kita persiapkan adalah, "Wa tazawwadu fa inna khaira az-zadi taqwa." Jadi, Bapak sekalian, berbekallah, ya, karena sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduk melaksanakan pengajian seperti ini, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, sesungguhnya kebesaran pahalanya itu melebihi daripada amalan-amalan yang lain. Makkeappalattu Bapak Ibu narekko mangajiki, makkeappalang narekko beristighfarki, makkeappalang narekko massikkiriki, tetapi de nacau'i appalanna narekko tudang-tudang laksanakan pengajian, marengkalinga pencerahan agama seperti ini. Biasa itu, Pak. Jadi, sebagai seorang yang beriman yang ingin memperbanyak daripada bekalnya menuju ke akhirat itu, cermati tauwe, maka insya Allah pasti diperhatikan yang namanya pengajian. Karena pengajian ini luar biasa. Saya baru-baru masuk di sini tadi, ketemu Pak Seppulo Undu Tungemmu gajero. Iya ga? Idi Pulo Undu. Bicik ka makkeda ko rebai Pak Ji ako kae. Kada ka engka tas ikinroki, kada masigikku ya ko ka Annur. Kada ka engka tas siba pole Annur, dan kada engka, kada ka niga, kada Ustaz Sunusi. Pergi Pak Sunusi. Ya? Tausahakan tipa idi jamaahna Al-Ansar, tapi jamu tacappuri wekku. Iko satti matu takakellai talao tu Annur. Ini orang yang mempersiapkan dirinya untuk bekal asru munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi itu nakanna, "Tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur ma nafsum ma qaddamat ligad." Terinna ranna ni tapikir-pikir sudah apa yang sudah kita persiapkan. Jadi salah satu di antara yang bisa menjadi persiapan kita matanrewe nilaina, Bapak dan sekalian, iyanaritu duduk mendengarkan pencerahan agama seperti ini. Iyako ibukkai kitta'e, narampei ta ri lalenna kitta'e makkeda yase itu iya weddingnge monriasekiwi appalanna sempajangnge, iyanaritu pengajiangnge, caramae, dakwae. Ya, jadi sempajang yolo, baru kemudian menuntut ilmu, maringkalinga. Sekarang saya akan bukakan di mana dalilnya, sumbernya, apa iya itu kong ketegasan, keterangan kita ucapkan supaya lebih akurati, lebih kuati. Engka nasengnge agamae kadang engka yaseng dallelena, engka yaseng referensinna, kenro ko makkatenni nengka pura mupau mappakutu. Jadi insya Allah itu guru-gurutta yang tampil di sini, yang ceramah-ceramah itu sudah pasti mereka punya akkatenniang. Pano-pano na gurutta itu pastinya ada orang ceramah na degaga nakkatenniang, ini bisa menyesatkan umat. Jadi matanre ladde angke'na narekko to tudang-tudang marengkalinga pengajian. Maga tanrena, iya sempajang parellui mi bawang yase'na. Nah, di mana referensinya? Saya suka baca buku yang dikarang, ada ulama besar Mesir yang saya suka sekali baca bukunya itu. Alhamdulillah, sudah banyak-banyak kita. Kembali kepada kira-kira 200 tahun setelah Nabi meninggal, muncul i siddi panrita loppo namanya Imam Malik bin Anas. Malik bin Anas. Bicara ogina La Maliki, anakna La Nasa. Ceritanya ini, Pak, luar biasa sekali. Jadi empat imam di dalam mazhab imam Islam luar biasa semua kisahnya, Pak. Iya. Singkat saja saya mau angkat supaya nanti kita bisa masuk bagaimana pendapatnya. Jadi iyaro Malik bin Anas, Malik anak i pole Anas. Iyaro Anas riwayatnya, wettunna nadapi kallolo, kallolo wettunna nadapi mabbaine, mappikkiri'ni ambo'na pabbaine. Pada-pada idi. Ko engka ana'ta kallolo, tentu tu mappikkiri kan melo pabbaine. Engka matowi ta istilah wettu ero 200 tahun setelah Nabi mai wafat, pas sekalian aga istilah wettu ero, iko makkukkoe muncul istilah ko meloi pabbaine tauwe, engka dua. Nomoro siddi, elo tomatoa, yang kedua elo tamatoha. Jadi elo tomatoa sibawa elo tomatoa. Saya tidak mau panjang bahas di sini. Idi mani surusu. Idi mani pada murusu iro elo tomatoa, elo tomatoa ya. Jadi yang jelasnya kisahnya seperti itu. Iyaro ambo'na lanasa, mipabbaine anakna, anakna ro kapang melo toni. Tapi saya baca sejarahnya itu, wettunna melo pabbaine, iya istilahta idi endapi ro makkeda elo tomatoa. Jadi tania elo tomatoa. Tapi elo tomatoa. Napasialai anakna sibawa siddi makkunrai, iyaro makkunrai de nengka nitai. Kajadiang ga makkokkoe? Tau siala de nengka nasita. Saya bertanya ini, Pak. Engka kajadiang makkokkoe? Degaga. Namo engka makurang to kapang. Iya haro maega elo tamatoha. Ya, saya sedikit cenderung kepada seperti itu, apa ko meloki makkeda elo tomatoa, dena je nametta idi na tomatoa, na tomantu lette nae. Ya, alena tu misi lampereng. Jadi pesanni, pantau-pantau mani bawa, kare bagaimana ini. Jadi aja na tu malampe ko pas sekalian. Sialani siddi makkunrai, bermalam pertama nih Bapak sekalian. Ternyata ini Anas tadi lain yang dia harapkan, lain ipasialangi pole ri tomatoanna. Magai iro napuji tentunya sebagai laki-laki yang stabil, napuji macantik e. Maputewe, magai mulus e. Iya, dan seterusnya. Tetapi ternyata setelah dia lihat istrinya, kebalikan persis apa yang dia harapkan. Silessureng siseng napujie. Gangkanna menre'i ri pikiranna makkeda, "Weh, kenapa ambo'ku kasi napakuaka e?" Oh, mentok dia punya pikiran, makkeda, "Saya tidak bisa bersama ini untuk, ya, bicara ogina de ulle siallampereng." De ulle siallampereng pas sekalian. Tetapi menurut riwayat ero, sempatmi bermalam pertama. Tapani di ko makkeda sempat bermalam pertama. Sempatmi nala bagianna. Sempat nala bagianna, Pak sekalian. Iya. Jadi bermalam pertama iyaro Anas massalai okko sunna kamara'e. Tuli takkajenna, pikkiriki totona, kadoe makkua eloku, eloku makkuto elona tomatoae we. Tapi di dalam hatinya, tidak mungkin saya tidak berkepanjangan ini. Besoknya Bapak sekalian, menurut Gurutta Syekh Abdul Hamid Kisik, naleppi pakeanna, nalai, naparikopur, nasalaiwi bolana Bapak sekalian, nasalaiwi kota Rasulullah, kota Madinah Al-Munawwarah, dia berhijrah menuju ke negeri Basrah, Bapak-bapak dan Ibu sekalian, nasalai bainena, botting paru lo sompe. Tapi ero somperenna seperti itu, Pak sekalian, ya. Nah, lettu'i di Basrah, Pak sekalian. Asik sekali dia menuntut ilmu ittana, mattuntu paddissengeng, maga ittana, mancaji mani remaja siddi narekko urane, anak dara kanja narekko makkunrai, 17 taung ittana nappa sadar. 17 taung nasalai Madinah, nasalai bainena, bainena pura bermalam pertama. Iya mana nasadar makkeda, "De'tu gaji umadoraka, umadosa iye, engka tomatoakku, engka baineku pura pasialaka, manengka lao usalai mapakku." Tapi kembali sedikit bahwa itu semua demi ilmu. Ya, jadi memang turut riolo antara ilmu, istri, harta. Ilmu, istri, harta. Itu ulama seperti itu. Nah, ternyata ini Imam Ali, saya tidak ada perhatian banyak-banyak kepada harta, saya dua saja perhatianku, kepada istriku dan kepada ilmu. 17 taung. Alhasil, nasalaini tana Basra, Pak sekalian, nalisu pengalao ri Madinah, nalai sunna'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mattamai ri masigi'e, aga sunna'na Nabitta, narekko tamaki masigi'e, takakellai aja tatudang ri wettu de'napa tala pappakaraja masigi dua rakang. La, idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis qabla as-salati. Kuttamaki masigi e, ya terutama dalam rangka untuk salat fardu itu, apa engka to tu wettu-wettu de nawedding laksanakan sempajang paskalian. Tami ri masigi e massempajang paskalian, pas selesai sempajang sunnah, pada ditu pole Makkah, pole haji, pole umrah, okko Madinah, banyak saja kursi-kursi itu, ada ulama di situ duduk, banyak umat-umat mendengarkan pengajian di hadapannya. Pasti engka ki ji tu pura mita iye fenomena we, fenomena engka lalo okkoro pole Indonesia, iyaro jemaah Indonesia e, make kalau okkoro tudang, pada engka ro mabbahasa Indonesia e. Luar biasa itu, Pak, Madinah. Tidak pernah majelis taklim itu berhenti, setiap sesudah salat ada saja majelis taklim. Karena mereka meyakini bahwa pengajian seperti ini adalah nilainya dibawa persis dari salat fardu itu, sining engka hadir. Makkedai Anas, engka toa ustaz e luar biasa batena mattarangkang iye. 17 tau pole massikola ko Basra magguriwi agama e. Jago pi wita iyena iya. Loi mala jiji maringkalinga. Ustaz ni e, panrita ni e. Nalo mopa maringkalinga. Saya ulang, poleni mattuntu paddissengeng 17 taung. Imiro nakkatai, dega nakkatai lainna. Lisui pole okkoro, lisui lao Madinah, mengkaliseng si pengajian, lao si mala jiji natudang. Iyaro ko idi mi pikkiriki, aga pi mulo tudang ko 17 tau pole magguru te. Toh? Betul, Pak? 17 taung, oh, lalai dasar, makkeda lellungngi paddissengengnge mappammula ri toja-toja lettu. Maga pi ne paji isapa paddissengengnge? Tama pi ri calorena kuburu e. Itu yang menjadi dasar, we, kanja'na tomatoatta, Pak, mali sara riolo terjemahkangngi. Tomatoatta gaji ro, gurutta ga, panritata ga riolo yang mengungkapkan ini. Yang jelasnya ada bahasa Bugis seperti itu. Lellungngi paddissengengnge mappammula ko ri toja-toja lettu ri calorena kuburu, Bapak-bapak sekalian. Ya, talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi, utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Sappai paddissengengnge mappammula ri toja-tojang, iyapa napaja narekko tama ri calorena kuburu, Bapak sekalian. Alhamdulillah, syukuruki dari Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Panitiana masjid e naadakangngi siddi kegiatan mappakkoe, degaga akkattana sangadinna untuk dapi i, wa tazawwadu fa inna khaira as-zadi taqwa, Bapak sekalian. Fastabiqul khairat, ilallahi marji'ukum jami'a. Penasaran ini, gaiye. Bubar pengajiangnge, cari ini, laoi maddeppe, Masya Allah, tabarakallah, Ustaz. Puji ladde wangkalinga caramata. Kenroki magguru, niga panritata, bagaimana, bagaimana, siapa namata, siapa, keturunan siapa kita. Makkedai iye paccaramae wennangnge, iya'na tau de wissengngi yasengnge ambo mappammula ka jaji. Pura ma naccuritang indokku, makkeda, iyatu ambo'muna bermalam pertama ka biasa nasalaiya. Uwi. Saya kembali sedikit ya, saya kembali sedikit. Makkeda, iyaro bainena Anas wettunna siapni kuburna nawiccang, nasalai bolaena melo Basra, makkedai bainena, "Ya Anas, i'lam annahu qad yakunul khairu kaminan fi syarri." E Anas, issengngi, pahangngi, majeppunna biasa sisettu agaga makanja'e maccalinrungngi ri tujunna agaga maja'e. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Wedding jaji mupoji gagae, tetapi imonrinna salah. Wedding jaji mucecca gagae, tetapi imonrinna makanja. Itulah yang terngiang di telinga istrinya dan terngiang juga sampai di telinga Anas. Dia berangkat ke sana sampai 17 tahun. Niga semmu? Mali asekku. Niga senna ambo'mu? Ai, de wissengngi. Niga senna indo'mu? Asenna indo'ku iye. Kenro alama'mu? Kada ukkure, de to namabela pole ukkoe. Lorong akkoe, jalan akkoe. 17 taung, ai, samanna ji seddi biasa kuro alama'na istriku ro. Lama-lama muncul di pikirannya, "Pura makkuji kutania anu, kuijo aku tanang-kutanangi. Macinna ka lo bolamu." Ba, it's okay tu lo na. Tapi tambah muncullah di pikirannya Anas bahwa ini adalah generasi saya. Tapi saya mau tes dia. Aga melo teskangngi? Iko lettu ko bolamu matu, "Assalamualaikum no, ya ummi. Assalamu alaiki ya ummi." Ya, "Assalamu alaiki ya ummi. Assalamu alaika ya abi." Ko alaiki indokku, ko alaika ummi, wa ambuku. Alaikum pada idi maneng. "Assalamu alaiki ya ummi." "Wa alaikassalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ummi, qad yakunul khairu kaminan fis syarri." Bahasa aga napau iye anakku e? Indo, sesudah memberi salam, "Assalamualaikum, Indo." Wedding tu jaji agaga makanja e makkacubbui okko agaga ribacci e. Herang indona. Aga naherangeng? Makkeda maneng kajiki indo ko mitte bicara makkuatu. Naiya tu bicara e 17 tau mappura lalo e upodangngi, itu ambo'mu pura pertama ka sibawa. Magi nengka makkoro? Tennangkaji tau ko seddeke macinna gare lo jokka-jokka. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata pada akhirnya betul dia adalah Anas yang kemudian melahirkan seorang anak, istrinya melahirkan seorang anak yang kemudian dia berikan nama Malik. Makanya namanya Malik bin Anas. Itulah yang sekarang ini di seluruh dunia ini banyak juga mazhab-mazhab yang mengikuti pendapatnya dia. Termasuk kalau di Afrika itu, pas sekali banyak-banyak yang mengikuti ini. Jadi pole Makkah ko loki massempajang Masjidil Haram, Masjid Nabawi, itu banyak-banyak model yang kita lihat. Banyak-banyak model, tapi ukur te massempajang de gaga siampareng. Ya, jokka ko, jokka to iya. Dena pada ko kampota. Sirukka-sirukka tauwe maka baca ponco bacae, na melo malampe appangewang. Salah-salangngi, ndak bisa, Pak sekalian. Nah, jadi Pak sekalian, jadi ternyata, oh, iyana nasengnge baineku riolo e. Makkeda iya tu yasengnge deceng, wedding siseng makkacubbui okko agaga ribaccie. Apa iyaro riolo 17 taung mappura laloe, ubacciwi, artinya kenapa saya dijodohkan seperti itu, seorang wanita yang saya tidak suka. 17 tahun baru Allah memperlihatkan rahasia yang terdapat bahwa sesungguhnya pada sesuatu yang kita benci itu bisa saja ada kebaikan di belakangnya, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Jadi ko hadapiki siddi masalah di, Ibu, aja kamangka masalah-masalah tahadapi, aja tapotong kompas sibawa makkadai napakkoaka kasi Puang Allah Ta'ala ya. Jangan putus seperti itu, Pak sekalian. Jadi pikirlah kemungkinan saja bahwa hal yang saya tidak suka ini Allah akan jadikan, ciptakan sesuatu yang terindah di balik daripadanya. Iko natujuki sussa, aga ka langkata, sappuru iyaro nasengnge tomatoae. Ya, makkukapa napituturangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak sekalian, iyanaro Imam Malik bin Anas. Oi, mancajini guru loppo, sibawani ambo'na Anas to, guru Madinah, Bapak sekalian. Sekarang, iyaro Imam Malik bin Anas maggurui carana wita Ara'e magguru, Bapak sekalian, satu metode yang boleh dipraktekkan di kampung kita. Saba iya wedding maneng ji tu contoh iro makanja-kanja itu. Contoi. Carana Imam Malik magguru, alena marengkalinga na iyaro anak didikna mabbukka kitta. Jadi satu, dua, tiga, empat muridnya di situ nabukka i kitta e, nabacai, nabacai, akkoi sanai, akkoi sanai, akkoi sanai, dan seterusnya, panjang waktunya menuntut ilmu, Bapak sekalian. Alhasil, asik i pengajian, dikumandangkan suara untuk salat fardu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Demi napada tu suaraku muassinna Madinah. Alhamdulillah, imatta iya kasiagani upo makkeda imatta iya makanja ladde, Pak, di. Subhanallah. Ashar. Iku bangsana ro lo Ara ro pasti ko tami mappassempajang ko siddi masigi, pasti tappa melo jello makkeda ada ciri khasnya dia yang sulit untuk orang samai. Nah, ada ciri khasnya. Mittani gijero talaima? Mittani pas. Bagus kanjala ada. Subhanallah, saya salut sekali. Ada ciri khasnya yang tidak semua penghafal Al-Quran bisa menyamai dia. Bapak sekalian, iyaro nangnge banna pabbangnge ri Madinah, iya anak gurue seko eganna natutu manenni kitta'na. Magi natutu'i? Nasaba melo'i maccioriwi tuntunanna Nabitta, nakkibua appalang persiapan untuk bakal kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appalang apa? Makkeda Nabitta, "Iza azzanal muazzinu faqul misla ma qalahu." Narekko bangngi pabbangnge, tapaui, tapoadai pada-pada napoadae pabbangnge. Jaji, ko bangngi tauwe, taringeng-ringengi lilata, palaloiwi bicara apa yang disampaikan, diucapkan oleh Pak Imam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, disambung. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, disambung. Illa iza qala hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, was salatu khairum minan naum. Kecuali tellung rupa de tapappadaiwi. Aga ero tellung rupae? Nomor siddi hayya 'alas shalah. Yang kedua hayya 'alal falah. Yang ketiga subuh, as-salatu khairum minan naum. Aja na ipau maneng ero makkeda aga ipopo makkui ko makkui pas kali sebab cedde metutta mini tette enneng. Nah. Pas kalian, ijaji melo iya nak gurennangngi siare-are egannae meka lolongeng appalang, apa sunnah Nabi, ko sunnahna Nabitta ipapole lolongengngi appalang, naneloreng makkeda poadai aga napoada Pak Muazzin, meka polaiwi. Nah, sudah itu dapat pahala dengan mengucapkan apa yang diucapkan oleh muazzin. Engka to riaseng sempajang rawatib, sunat rawatib. Sang pendamping, pappassukuna menurut sebagian ulamata, pappassukuna sempajang parellu, sempajang sunat rawatib. Iko pura battaui matu, meloka male sempajang sunat rawatib qabliyah, qabliyah. Jadi, meloka pappalang muazzin azan, kemudian meloka lolongeng appalang dengan melaksanakan salat. Makkedai Imam Malik, "Ya haza, ya haza, wa haza, elanu, elanu." Tunjuk iya anak gurunna. Makkeda, "Ma qumta ilaihi bi afdala mimma kunta fihi." Ma qumta, siddie sewwa-sewwa nassabari muakkedde itu tengngengkai lebbi matanre nilainna, mimma kunta fihi, daripada apa yang kamu tinggalkan itu tadi. Aga nasabari nakkeda? Melo lolongengngi appalangnge, appalang aga? Menyebutkan apa yang diucapkan oleh muazzin. Yang kedua, melo lolongengngi appalanna sempajang sunat rawatib. Makkeda Imam Malik, "Ma laisa bi afdal," degaga yawami nilainna iyatu ibanding daripada tadi kita mengkaji kitab di sini. Mengkaji kitab, mabbaca ko wengkalingai, terproses itu yang namanya ilmu-ilmu syariah, ilmu agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Imam Malik sudah ulama, sudah ulama besar, banyak siswanya, masih mau belajar, belajar, dan belajar, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa memang, Pak, luar biasa. Apa ijiro kanja'na ko tu pengajian makkue, assaleng situmpu'mi iyaro napauwe gurutta, ipahangi madeceng, lolongenni appalang ko tu. Nappaki marengkalinga. Isangi pengajian tu, Pak. Nappaki marengkalinga naripahang. Ah, iya mena maha, de to warani mengatakan, iya mena degaga appalanna. Nah, warani muka makkeda, engka motu appalanna nulle makurami, iko magai, iko mabbicarai pabbicarai makanja mo bicaranna wedding ripahang, tapi mabbicara toi parengkalingae. Apa de nasitumpu to? De nasitumpu. Na iyapa nattujukan ero gagae, makanja'i bicarana pabbicarae, narengkalinga matto mali parengkalingae. Iyopo ko siwaliwi, meloni marengkalinga parengkalingae, tapi pedatonna pappedatoe, ceramana paccaramae, appagguruanna gurue, mondar mandir ke sana ke sini, tidak terjadi juga yang namanya proses belajar mengajar. Karena banyak ini, Pak, ya. Malah maderri ka iya kada wi magana ro pale ko engka pappidato siliangengngi iyaro nappidatokengngi siba engka ko atinna tau marengkalingae. Kullu bid'atin dalalah, kullu dalalatin finnar. Tu mammaulu apa ji salamai. Aga na ji tiga. Kira-kira seperti apa itu? Kondisi itu terjadi, Pak. Kondisi itu. Malah di sebagian daerah ada ustaz satu ceramah, dia tinggalkan itu yang tidak seni, siapa namanya? Ai, dena cocok lo Madinah, magguru tu mappa. Kalau di Madinah itu degaga sitagur-tagur tau, bapak-bapak sekalian. Tudangi matennang, aga napoi rupa pidatoe. Alhamdulillah ada ilmu baru bagi saya, tattamba sipaddissengekku bapak-bapak dan ibu sekalian. Tanpa harus menyalahkan orang yang lain. Sebab ko to mappidato, yakkattai iyanaritu meki lolongengngi appalangnge, nasaba iyaro ceramae duduk mendengarkan ceramah luar biasa pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkeda Imam Malik, "Ya haza ma qumta ilaihi bi afdala mimma kunta fihi." Elano, iyatu meloe muruntu muakkedde musalai mabbaca kitta'e, tengngengkai matanre pallolongenna daripada iya musalaiyewe, mututui kitta'e, naipajai mabbacae, naipajai maggurue sinnengki hadir. Jaji, iya maneng napajaiwi, iya lisui penge bukkai kitta'e, iya maneng napaja magguru, makkadamani muballagai, makkadamani muasingnge, "Qad qamatis salatu, qad qamatis salat." Aga bettuanna ero? Pada makkeddeni tu massempajang, pada makkedde tu massempajang. Sempajang aga ero? Sempajang parellu. Iya maneng napajai mabbaca kitta'e, melo mani massempajang parellu. Berarti iyaro mattuntu paddissengengnge makkoe, iyawana iyaro sempajang parellue nalolongeng appalanna, sinna bapak-bapak dan ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette cai tette enneng. Bapak sekalian, banyak yang bisa kita informasikan, tetapi aja na mega. Inilah saya mau yakinkan kepada kita. Pengajiaki, pengajiaki. Ya, tasomperengngi pengajiangnge. Imam-imam yang besar, Imam Syafi'i itu, Bapak sekalian, macenne di Madinah, di Basrah, di Irak, kemudian ke Mesir. Imam Syafi'i itu ulama dulu mengejar pada pendidikan itu. Alhamdulillah, ko kampota mai, ko pole Rappeng, ko pole Pinrang, ko maneng magguru ri Sengkang. Ya, magguru Sengkang. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kani gurutta Kukali, mudah-mudahan cekki-cekki dalam jalannya dia. Guru Tambo Dali, Guru Tepak Baja, alhamdulillah Rabbil Alamin, mereka itu adalah orang-orang yang tinggalkan kampung halamannya menuju ke sana. Alhamdulillah Rabbil Alamin, itulah yang kita sekarang ini pedomani, Bapak sekalian. Hadirin jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya ada istilahnya orang pintar, ahli hukama mengatakan, "Likulli maqamin maqalun, wa likulli maqalin maqamun." Situngge-tunggengeng tu, denro lipasi lempu-lempu kumeki paui. "Likulli maqamin maqalun, wa likulli maqalin maqamun." "Likulli maqamin maqalun," tungke-tungke onroang engka baca newa sicocok. Tungke-tungke baca engka to onroang newa sicocok. Iya ko maulukangngi, abbicara moni ko, iya ko Isra Mi'raji, bicara Isra Mi'raj. Iya ko hari kemerdekaangngi, hubbul watan minal iman. Iya ko botting aja tabbicara mateang. Pa makkedai matu tu parengkalingi mabbicara mate je gurutta yole. Natu melo apa mitu. Bapak sekalian saya hormati dan saya muliakan, terima kasih gurutta Bapak Ustadz Dahlan, ya, yang telah menghubungi saya menjelang maghrib tadi malam. Saya dihubungi, minta kesediaan atau saya selalu pai podaki nange, Pak, siruntu kai wenni okko Reski Palekko di apa itu ya. Matu mammaulu iwenni okko. Puraki mammaulu, wae, panreki palekko iti, masya Allah, masya Allah. Terima kasih gurutta sekaligus kepala KUA. Beliau adalah energik sekali, sangat luar biasa, Bapak sekalian. Dan waktu sekolah di pesantren, saya masih sempat mengajar beliau di kelas 1 aliyah. Siletti manengi ananda Ustaz Mashuri, Ustaz Sajila Masse, ya. Itu lettinya itu luar biasa semua, ya. Nah, muncul sekarang ini di tengah-tengah kita, alhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih ananda, terima kasih gurutta atas amanahnya kepada saya. Terima kasih daripada di mana di teman-teman lebih kumanang, bapak-bapak, ibu sekalian, sebab namo kakak mabbicara ko deki gaga tu di jadi. Namo engkaki ko de'ka gaga. Alhamdulillah engka manenni ketoni panitia. Terjadilah Bapak sekalian, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, fastabiqul khairat ilallahi marji'ukum jami'a. Bapak sekalian, saya mohon maaf, manusia biasa, Pak, Pak Jasri. Paggalung ambo'ku iya, Pak. Paddare, pegawai. Pegawai maneng sini najama-jamang. Iko susatti mammotoro ki najempu ka ko pesantren i Benti tu mammotoro lo Siwa. Itu na bosi, itu na pella, itu na nairiangi. Itu lettu ukkuro tette-tette 3, lettu mabbingkung ukku tona cengkewe. Tania tona cengkewe ta. Imiro ladde ayo kuro bajai, bajai subhanallah. Taung 82, tamma ri pesantrengnge, narestini guru tepu kali, makkada lono ri amassere iko mbo engka-engka wita bacamu tu makanja. Alhamdulillah Rabbil, tapi walaupun seperti itu, alhamdulillah Rabbil, Bapak sekalian, Pak Jasri adalah manusia biasa, tidak luput daripada kekurangan dan kekhilafan. Demikian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.